zanim zaczniemy ten film, zostawcie łapeczkę w górę, wpłyncie statkiem w subskrypcję i walnijcie w dzwona. No siemano, witam was w kolejnym odcinku z gry Battle of Warships. Dzisiaj będziemy grać potężnym panciernikiem japońskiej ciszy. Zaczynajmy. Dość późno to nagrywamy. Wtedy, kiedy ja to trochę nagrywam, jest 20:44. Dobra, lecimy. Sobie, jakbyście się pytali, to jeszcze... Dobra, serio za tego cisz. Lecimy. Dobra, oni też mają plusy. Jak to się w ogóle wymawia? Flusa czy flusa? Nie wiem, będę mówił flusa. Jak mówię źle. Dobra, to nie to dobrze wygląda. Najpierw zaczęli jasno. Dobra, uwaga. Dobra. Zostaw mocno patę. Dostanie. To jest tutaj drugi fuszy. Robin parkę. Czasem. Bardziej to strzeliwujemy. Aha, i pas. Dobra, ostrzeliwujemy go. Oho, ale chłop dostanie teraz petę. Ale chłop dostanie teraz petę. Nawet tutaj jest. Nie, co to jest skórny. Dobra. Sorry też za to, że się za chwilę wyciszę. Tak nie wołacie coś.
Kurde, on mi cały czas kilo ukradł tyle. No co ja mogę powiedzieć? Ty mnie cały czas... No cały czas mnie torpedują! No i tak, to się mogę stać. No ja. Sorry, że tak się wkurzyłem. Teraz to mi te statki nie wkurzyły. Ile tu kogo jest? Dobra. Szynczki. Ruski jakiś? Szczerze mówiąc, nie wiem, co to za jest. Tak, kurde, niszczyciel jeszcze jest tam. Napiszcie, jak najbardziej w ogóle was wkurzają te statki, bo nie niszczyciele. Jak grasz tymi pancernikami i jak nie trafisz, to musisz po kolejny czekać kolejne 10 sekund, żeby wtrafić, a on do ciebie strzela co 2 sekundy. Tego nie chcę. Jeszcze chwila. To dostał typ. Olo, chłopety dostają od mnie. Dobra, nie znam. Co to jest? Kongo? Kongo tu. Dawać go. O, teraz chłop dostał petę. Dobra. Tutaj my już trochę oszukamy system. I... Dobra. Jest, właśnie o to chodziło. Dobra, trzeba pomóc mojemu znajomemu. Dobra, trzeba pomóc temu Darkerki. O kurde. Słabo. Jest bardzo słabo. Prawie go porobiliśmy. Widzowie. Dawać. Jest. Kurde, ale mamy.
Dobra, lecimy.